بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. АллахӀан хастам бу вай бусулба кхоьллина волу, АллахӀан хастам бу вай Мухьаммад пайхамар умматах бина волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала йоккха дин тӀехь кхалхабайла-кх вай, дуьнен чохь бехаш болу зама дин тӀехь болуш бахабайла вай. Шеран деношах уггар деза хила долуш долу 10 де, Зулхьиджа беттан хьалхара 10 де тӀедеана вайна. Уггаре дезо хила долуш долу 10 де ду уьш. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, хӀара 10 де уггаре деза хилар вайна хеташ дерг хӀун ду аьлча, кху 10 дийнахь чохь кхидолу деношкахь вовшах ца кхеташ долу, уггаре дезо долу, коьрта долу Ӏибадаташ вовшах кхетар ду-кх. Йоккха 10 дийнахь чохь ламаз, марха, сагӀина хӀума ялар, хьаьжж дар, дийа хӀума дала-кх вайга. ШахӀадат, дуьххьара бусулба дине чу валош долу шахӀадат, илла-билла бусулба хила цуьнца иза аьлча, и ца аьлча бусулба ца хила, илла-билла. И дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар коьрта долуш долу Ӏибадаташ дала йоккха 10 денна чохь, ламаз дала, марха а кхабала, закат дӀадала, хан тӀекхаьчча закат дӀадала, дала закат дацахь сагӀа ло, хьаьжж дала. КхидӀа а дац иштта долу денош, хӀунда аьлча хьаьжж ца дала Ӏарафа де тӀе ца кхаьчча. И Ӏибадаташ вовшах ца тохала йоккха 10 дийнахь бен. Цундела уггаре деза хила долуш долу 10 де хила-кх уьш, боху Ибн Хьаджарс, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: цхьаллиг цхьа денош ма дац АллахӀан гергахь оцу деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал езо хуьлуш йоккха Зулхьиджа беттан хьалхара 10 дийнахь яла а. ГӀазот дац, хӀай Делан элча, аьлча, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазот дац, гӀазотехь ара а ваьлла, дӀакхелхинарг воцург, иштта цӀа а вогӀуш дина долу гӀазот яла а кхечу деношкахь дина долуш долу дезо хуьлуш ду кху 10 дийнахь дина долуш долу дика белхаш аьлла. Йоккха 10 дийнахь чохь дукха хӀума гулла, марха кхаба йиш ю, хьаьжж дан йиш ю, Ӏарафа де ду кху 10 денна чохь, Ӏарафа дийнахь марха кхаба, гӀурба дар ду, Ӏийд де ду, Ӏийд ламаз дан, цул тӀаьхьа Ӏийд дийнал тӀаьхьа догӀуш долу айяму ташрикъ ду. СагӀина хӀума ялар, гергарлонаш хӀиттар, дукха дика белхаш дан йиш ю. ХӀунда цу хьадисаха дика кхета, кхин дехьа-сехьа хьадисашка хьожуш, шархье хьаьжча чӀогӀа дика хьакхета кху маьӀна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллиг цхьа денош ма дац шайна чохь йина йолуш йолу Ӏамал езох йолуш йоккха 10 дийнахь яла аьлча, цара хаттар хӀунда делла цуьнга? ГӀазот дац, хӀай Делан элча, аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу хаттарх дика кхетарца, цунна жоьпах дика кхетарца, йоккха 10 дийнахь чохь еш йолу Ӏамал мел еза ю билгалдалийна. Кхечу хьадисехь пайхамаре цхьана асхьабо хаьттина, Дела реза хуьлда цунна, Делера салам-маршалла пайхамарна а хуьлда. Цхьа кхин верг гӀазоте вахча, ша цӀахь висича, цуьнан хуьлуш болу мел шена хилийтархьама ша хӀун дерг дара, мила Ӏамал йича кхуьур ша цунна йолий аьлча, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуьга ялург яц аьлла, шуьга иштта йолу Ӏамал ялург яц. Кхин цхьа уза аьлла, дийцахьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун Ӏамал йича кхочур гора ша оцу стага йолий аьлла. Юха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялург яц шуьга аьлла. КхоалгӀа шега хаттар дича, ша цӀахь ву, шен накъост пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву аьлла, цхьана гӀазоте вахийтина ву. Ша хӀун Ӏамал йича, цунна хуьлуш йолу ял хир яра шуна аьлча, пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг дӀавахана цӀа валлалц, даста а ца дош, марха а кхобуш, саца а ца сецаш, Къуръан а доьшуш, ламазера дӀа а ца волуш, тахӀажжуд ламаз а деш, Ӏалур гора хьо аьлла. Масалан, пайхамар дӀавахийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа асхьаб ву гӀазоте, 10 де даьккхи цо. 10 дийнахь марха а ца дош, я Дела хьехочуьра, Къуръан доьшучуьра ца сецаш, ламаз тӀера ара а ца волу стага, иштта ницкъ ма бу вац адамехь. Оццул йоккха ял ю боху цига ваханчунна. Саца а ца сецаш, марханаш кхобуш санна, Дела хьехош санна, тахӀажжудехь лаьтташ санна, шуьга ялург яц иштта Ӏамал аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна йолий кхочург вац аьлла. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина дела, кхузахь йоккха 10 дийнахь чохь йина йолуш йолу Ӏамал, кхидӀа долу деношкахь йина йолу милла Ӏамал яла езох ю аьлча, асхьабаша хаьттина, оццул деза хила долу гӀазот, цӀахь Ӏаш волчо тахӀажжуд дичи а, ва марха кхаьбчи а, хӀун а дичи а тӀаьхьа ца кхуьуш волу. Йоккха 10 дийнахь оха Ӏамал йича, оцу гӀазот яла а еза хир ю Ӏамал аьлча, хир ю аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда ца кхетий вай мел деза ду хӀара 10 де? Цхьа стаг юкъа ваьккхина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинарг, иза цунна йолий кхочург вац. Масалан, 10 дийнахь гӀазот дича, 10 дийнахь цӀахь Ӏаш волу саго, кхечу 10 дийнахь цхьана гӀазот дина цо вахана, йоккха 10 дийнахь чохь цӀахь Ӏаш волу саго Ӏамал йина, йоккха 10 ден дозалла бахьана долуша, кху 10 дийнахь чохь йина йолуш йолу ял езо хуьлуш ю боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху 10 дийнахь чохь йина йолуш йолу Ӏамал. Цуьнца, и ши хӀума дустарца билгалдало вайна, мел йоккха ял хуьлуш ю йоккха 10 дийнан чохь Ӏамал ярца. Йоккха 10 дийнан чохь марха кхабар хуьлуш ду. Марха кхабаран тӀехь, мало ма елахь, къаьсттина исслогӀа долуш долу Ӏарафа ди, Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дог даккха, Ӏарафа дийнахь марха кхабаро дӀадахана долу шерна а, тӀедогӀуш долу шерна а къинош дӀадахар аьлла. Иссий ди хьоьга кхабалахь кхин а деза ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха Зулхьиджа беттан исс ди кхобуш хилла. Исс ди ца кхабалахь, кхо ди кхаби. Цу юккъера цхьа дакъа хьакъастадай мархана тӀехь къахьегар. Пайхамар миллагӀа Ӏамал езо ю аьлла, йоккха 10 денна чохь еш ерг кхечу деношкахь еш хилла. Цундела марха хилийла. МиллагӀа дика хьайга далуш дерг делахь, Къуръан дешар, доӀа дар, Дала хьакхоьллина долчу хӀумангахь ойла яр, гергарлонаш хӀиттар, лулахошна дика дар, деца-ненаца дика хилар, хьайга далуш долу дика делахь. Ӏилма яздар, даржадар, нах дика хӀуманна тӀе нисбар, хьайга далуш дерг делахь диканах. Буьйсанна гӀоттуш ламаз дар, духьа ламаз дар, дика хӀуманах кхета хьажар. МиллагӀа хӀума цхьаъ ца дуьтуш хьайга далуш дерг делахь, валлахӀи, бах Ӏелам наха, йоккха 10 дийнал дезо долу денош карог ма дац хьуна. Буьйсанаш-м карог ю, мархи беттан тӀаьхьара 10 буьйса. Цу юкъахь йолуш йолу Лайлатул-Къадр буьйса къаьстина. Амма денош йоккха 10 дийнал дезо дерг карог ма дац хьуна. Кху деношкахь хьаьж ду даш. АллахӀ Дала хьаьжцӀа баха цхьаболчу нехан цхьана шаран аьтто баккха, вукхеран кхечу шаран аьтто баккха, ша берриш а цхьана шаран дӀа ца бахийта, Дала йоккха дуьнен тӀехь долуш долу хӀума дӀа нисдина ду шен низамехь. Массо а дуьнен тӀе мел волу бусулба стаг цига дӀавахча тара а лур вацара. Цхьаволчунна кхин аьтто а ца бала, амма шен аьтто хилча гӀо ма вара ша аьлла ният хиларо, АллахӀ Дала оцу ниятах ял ло цунна. Аьтто боцчунна дан хӀума дац. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса дан ма-деззара дика хила долу хьаьж динчун ялсамане йоцург кхин бекхам ма бац цунна. Уггар лакхара болу бекхам бу цунна Дала кечйина, и хӀун бекхам бу? Ялсамане бу. Дика хила долу хьаьж хӀун ду? ХьаьжцӀахь шен мотт ларош, бӀаьрг ларош, дегӀ ларош, хьарам хӀуманах шен дегӀ ларош, дан ма-деззара нийса хьаьж дар ду. И дан ма-деззара нийса хьаьж динчунна бекхам ялсамане бу боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къиношах дӀа цӀана а ла иза боху, къиношах дӀа цӀана муха ла? Дера цӀана ла. Нанас вина дуьнен чу даьлла бер санна къинойх цӀанвелла, иштта хьан цӀа вогӀу хьаьжцӀа ваханарг боху. Баха аьтто а боцуш цӀахь бисина болу вай, АллахӀа вайна а ду луш совгӀаташ. Ӏарафа дийнахь марха кхаьбнарг. Ӏарафа дийнахь марха кхаьбнарг шина шарахь дина долу къиношах дӀа цӀанош ву Дала. ХьаьжцӀахь волчун Ӏарафа дийнахь марха ца кхабар дезо ду, Ӏарафа лам тӀе хьалабевлча, доӀа деш, Деле хьаста луш, къахьега дезаш меттиг ю, марха хилча хьагвалар чӀогӀа хир долуш меттиг ю. Цундела ойла дикох тӀехайтархьама, оццехь марха ца кхабар дезо ду. Цигахь волчу хенахь пайхамарна тӀехь тидам беш хилла асхьабаш. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо и Ӏарафа де кхаба бохуш дукха дийцина дела, цуьнан дозаллаш дукха дийцина дела. ХьаьжцӀа ваханчу хенахь, хьаьжцӀа волчу Ӏарафа де кхабийтехьа цо аьлла хьожучу хенахь, ша и ца кхаби дӀа а гойтуш царна хьалха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи мелла, хьаьжцӀа волчун ца кхабар дезо ду. ЦӀахь волчун кхабар мел деза ду вай дийци. Йоккха 10 дийнахь чохь вовшах кхеташ дерг итталгӀачу дийнахь шен хан йолуш долу гӀурба ду. ИбрахӀим-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннат, вай Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат. ХӀара гӀурбан Ӏийда марха достуш Ӏийдел дезо ду боху Ӏелам наха. Ши Ӏийд ду вай бусулбанийн, кхоалгӀа дерг рузбан де ду. Мархий Ӏийда, мархий бутт кхаба а кхаьбна, АллахӀо гечдина, къинхетам бина, бусулбачу нахана и совгӀаташ Ӏа тӀедиттинчул тӀаьхьа, цунна хастам беш, бусулба нах баккхий бен беш, марха, бусулба динан рукн хила йолуш йолу марха дӀадаьлла, цу тӀехьа хьадогӀуш Ӏийд ду. ГӀурбан Ӏийда хьаьж боккха хила болу болх дӀа а баьлла, уггар боккха болу болх Ӏарафатехь сацар ду-кх, иза уггар йоккха йолу рукн лоруш ю, иссалгӀачу дийнахь Ӏарафате сацар. Иза дӀа а даьлла, итталгӀа дийнахь шен дан дезаш хӀуманаш долуш, оцу Ӏарафа дийнан тӀаьхьа догӀуш гӀурбан Ӏийд ду. Иза хьаьж бусулба динан рукнан тӀаьхьа догӀуш ду. ТӀаккха хӀара гӀурбан Ӏийд муха ду? Шел хьалхара долуш долу де Ӏийд долуш, Ӏарафа де деза де ду вай, Ӏийд долуш де ду иза, деза де ду бусулбанехь леррина. Шел тӀаьхьара долу денош Ӏийдан денош долуш, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа дийнахь гӀурба ден мегаш ду, уьш а Ӏийдан денош ду, цу деношкахь марха кхаба а ца мегаш. Марха кхаьбча къа а хир долуш, бусулба наха ма кхабалаш марха, яа а яа, мала а мала, дуккха а Дела а хьехаве аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Ӏийданаш ду шуна уьш аьлла. Иштта ду хӀара гӀурбан Ӏийд, марха дастар Ӏийд деза ду, цул а деза ваха долуш гӀурбан Ӏийд а ду вай. ТӀаккха гӀурба дан 10-чу дийнахь. Дала Къуръан чохь боху: «إنا أعطيناك الكوثر». Хьуна Кавсар олуш долу татол делла ша боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чуьра татол ду. И татол пайхамар дуьйцуш аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шена гира и татол ялсамани чохь, жовхӀарш тӀехула охьаэхаш дара иза. Цунна Дала иза кечйинера жовхӀарех, луълуъех йолуш йолу къуббанашах, шурел кӀай дара иза, мазал мерза дара иза, бохуш пайхамар хьадийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Кавсар татол хьагӀ а дина цу тӀехьа Дала аьлла, хам бан ма безий, пайхамарел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хам беш, Далла хастам беш лай хилла а вац, уггаре а чӀогӀа Дела вевзаш, цунна хастам беш, хам беш лай хилла иза. Хам баран цхьаккха некъ хьехна Дала: «فصل لربك وانحر». Яра гӀурбангахь долуш долу гӀурбан Ӏийдан Ӏийд ламаз де, гӀурбан урс а хьакха аьлла. Кавсара царна хьакха дина, цунах доьзна Дала Къуръан чохь далийна. ТӀаккха Ӏийд де, бусулбанийн деза хила долуш долу Ӏийд де тӀедогӀу, Ӏийд де муха ду дийцира вай. Ша уггаре а дезох долуш долу де а долуш, цхьаболчара яра Ӏийд де ду аьлла, дезох вукхара Ӏарафа ду аьлла, делахь шиъ хоьттина ду-кх шиъ вовшах. Шел хьалхара денош деза долуш, шел тӀаьхьара денош деза долуш, хьаьжжах тасаделла долуш иштта де ду. Цу дийнахь бусулбанийн самукъа Дала пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яа а яалаш, мала а малаш, дукха а Дела а хьехавелаш вай, Ӏийд де ду шуна яра аьлла, вай уггар дезох долу де ду шуна яра аьлла, цу тӀехь догӀуш 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа денош ду, айяму ташрикъ олуш, цу деношкахь гӀурба де мегаш, иштта вай самукъадала дезаш денош ду. Хьаьж цӀа бахана болчу нахе вай хьовсчи, цигахь билгалдала вайна ал-ухувва олуш долу хӀума, вежаралла. МиллагӀчу къомах велахь а, миллагӀа мотт буьйцуш велахь а, миллагӀа басах велахь а, кӀай верг, Ӏаьржа верг, ша верриге а, хьал долуш верг, къе верг, башхо йоцуш ша верриге а цхьатерра духарш а доьгӀна тӀе. Цхьа хьал долуш верг хьалха титтол, я къе верг хьалха титтол, меттиг йоцуш ша верг шен нисъеллачу меттехь хила а везаш, вежаралла гучудолуш йолу меттиг ю хьаьж. Къематде дагадоуьйту меттиг ю. КӀай духарш доьгӀна ша верриге а цхьатерра Ӏарафа лам тӀе хьала а воьдий, цига дӀа а хӀиттий, оцу дийнахь лаьтташ. Иштта хӀума ду хьаьжчахь хуьлуш дерг. Йоккха деношкахь сагӀина хӀума ялар деза ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина вайна, сагӀина хӀума ялар, иза хино цӀе дӀа ма яйаре, къинош дӀадойуш хӀума ду аьлла. АллахӀе оьгӀазло дӀайоккхуш, къайлахь луш долу сагӀа хьан валар ийманехь хилийча, декъаза валарах хьо ларвеш хӀума ду аьлла. Йоккха 10 дийнахь иштта вай дан дезаш дерг хӀун ду? Дуккха а Дела хьехор, АллахӀ дуккха а хьехор, АллахӀа Къуръан чохь аьлла, билгалдаьхна довзийтина денош ду ерш, йоккха деношкахь дуккха а АллахӀ хьехавелаш аьлла. Ӏарафа де дӀадоладелча, Ӏарафа дийнахь Ӏуьйра ламаз тӀера дӀаволавелла, фарз ламаз динчул тӀаьхьа: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد», бохуш, и такбираш дар суннат ду. ВогӀуш, воьдуш, новкъахь, арахь, чохь такбираш дар суннат ду. ТӀаккха иза мел дӀадахалча, Ӏарафат дийнан тӀера дӀадоладелла, цул тӀаьхьа догӀуш гӀурбан де ду, цул тӀаьхьа догӀуш 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа долуш долу ден малхбуза ламаз дӀадаллалц такбираш дар суннат ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и такбираш деш хилла, Къуръан чохь а ду, АллахӀ вазве аьлла. Къаьсттина хьайба хьагича «Аллаху акбар» бахар суннат ду. Ибн Ӏумарий, Абу ХӀурайратий, Дела реза хила цу шинне а, базар аравалара шиъ, дукхах нахана юкъахь такбир дархьама. Цу шимма мохь тохара «Аллаху акбар» аьлла, оцу базарахь мел волчо «Аллаху акбар» аьлла мохь тохара йоккха гӀурбан деношкахь, Дела вазвар деза долуш долу денош ду ерш. Йоккха деношкахь дика Ӏамалш муьлххачу яра деза хилчий, маьждиге эхар кхин а дукхах чӀагӀдан деза вай. Маьждиге эхар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, маьждигехь дина долуш долу ламаз цӀахь дина долчу ламазел я базарахь дина долчу ламазел 27 хуза дезо хуьлуш ду. Маьждиге дӀавоьдучу мел баьккхина болчу коьгах цхьа дика яздеш, цхьа вон дӀадоккхуш, ялсамани чохь долуш долу дарж хьаладоккхуш, иштта диканаш Дала яздеш ду. Маьждиге дӀакхаьчча, ламаз дӀадерккалла цу чохь хьеша Ӏачу хенахь, ламаз деш волуш санна ял ю цунна яздеш. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа маьждиг чохь бохамаш а ца беш, зе а ца деш, иза Ӏаш мел ву, ламаз динчул тӀаьхьа шен Дела хьехош маьждиг чохь Ӏаш мел ву, юха а ламаз тӀехь волуш санна ял ю цунна яздеш бохуш, цуьнан дозаллаш дийцина, Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح». Ӏуьйрин, суьйрин башхо яц, муьлххачу хенахь маьждиге вахана волуш волу стагана хӀоразза а Дала и маьждиге масаза воьду, цунна ялсамани чохь хьешан кечвеш йолу меттиг кечварг ю боху. Хьешан кечвеш ерг Уггар гӀолехь йолуш йолу хӀусам къаста а яй вай дуьнен чохь. Берашийн куьгаш ма Ӏитталаш кху стоьла тӀе алий. Массо а агӀор иза лара а еш, хьаша хьаваллалц Ӏалаш еш латтае вай. ХӀора а хьо дийнахь пхиъ ламаз йоьдахь, пхиъ уза хьешан кечвеш меттиг ю хьуна Дала ялсамани чохь кечйина. 10 шарахь маьждиге ихна хьо, 10 шарахь хӀусам чохь вовшахъеттел, хӀора а маьждиге массо а йоьду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьешан кечвеш йолу меттиг ю бусулба стагана ялсамани чохь кечвеш. Цхьана хӀуманна ойла йичи, Ӏабдулла бин МасӀуда аьлла, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, маьждиге ца вогӀуш Ӏаш вацара, жамаӀате ца вогӀуш Ӏаш вацара мунафикъ стагий я ван ца луш, цхьа могушалла йоцуш висина волуш волу стагий бен, кхин цӀахь ламазаш деш нах бацара аьлла цу заманахь. Хийла стаг, аьлла и Ӏабдулла бин МасӀуда, дехьара-сехьара хьа а лаьцна вай, когаш текха а беш маьждиге хьавала вара жамаӀате, хьаван могушалла йоцуш, иштта нах бара аьлла. Хьалха дӀабахана болу, юьхьенгахь хилла болу наххий тахана вайий хьалаьцчи, цу замангахь болчарна вай дӀагича муха хетар бара те, сан тамашийна хета мегар аьлла хета-кх, Аллаху аӀлам. Вай юрт хьалаьцча, масалан, 1400 стаг ву боху вай юьртахь. Цу юкъера дӀа ах дӀабаха, масалан, бераший, баккхий могуш боцуш берш дӀабаьхча, 700 стаг хилча. ТӀаккха цу юкъера кхин ах дӀабаха, цхьа 400 дӀаваккха, охьаваханарг, шен гӀуллакхе ваханарг, болх беш верг дӀаваккха, 300 стаг хилча юьртахь. 300 стагана тӀера охьабогӀу вай, 100 стаг хилийтахь юьртахь, стаг, къонахий хилча. ТӀаккха цу хенахь болчу нахана дӀахезча, делахь пхьуьйра ламазехь, маьждиге маса стаг ву церан аьлча, 100 стаг тӀе Ӏабаьхкина вай, 1400-на тӀера. Цу замангахь болчу нахана дӀахезчи, масалан, 100 стагана тӀе Ӏабаьхкина кхой, 100 стагах 20 стаг бен вац пхьуьйра ламазе аьлча, делахь хӀун юрт ю те я, уьш хӀун нах бу те бу аьлла, хета дара-кх царна. Цец а богур бара уьш. Иштта марзбелла бац вай маьждигехь ламаз дан. Маьждигехь ламаз дан тӀехь марзо ю. Стаг балхахь ву, новкъахь ву, кертахь, кхин дан дезаш ду. Вай хьоле хьаьжна дуьйцуш ду-кх вай, цу хенахь къамел деш, вай хӀун дийца хир дара цу хенахь хилла болчу нахана. Делахь а хилийла ма дац стаг кӀиран цхьаъ, шовзткъа, кхузза а маьждиге ца вогӀуш. Оццул а вай юьртара стегарий маьждиге оьхуш хилча, дукха йоккха жамаӀат хир яра вай маьждиг чохь. Иштта йоккха деношкахь къаьсттина маьждиге эхар, ламаз маьждиге дар кхин а дазлуш ду. АллахӀ Дала дика хӀуманна тӀехь гӀо дойла вайна. Вай воккха Ӏелим стаг ву аьлла, Ибн Раджаб ал-Хьанбалис аьлла: йоккха деношкахь дуккха а хьайна са яккха хьажалахь, са яккха хьажалахь, йоккха деношах тера денош кхин дан а дац хьуна, аьлла цо. Сихо елахь, сихо елахь дика Ӏамал царний. Валар тӀедалай, сихо елахь, сихо елахь, ледарло еш хилла волуш волу стаг дохко валар тӀедалай. Цо дехалай, везан Дела, со дуьнен чу юхавахийтахь ас дика Ӏамал яр герга бохуш, доьхуш йолу зама тӀекхачалай. Хьуна луучунний, хьан Ӏалашонний юкъе валар а хӀоьттина, кхидӀа дика хӀума дан йиш йоцуш хьо вицлай, сихо елахь. Стаг ша мел динчунах шега жоп доьхуш каш чу дӀакхачалай, сихо елахь, дика Ӏамал елахь, аьлла цо. Цул тӀаьхьа жима стаге боху, хьайн жималлах Ӏеха ма лелахь, масаллехь стаг ву, жима волуш ша валар шена тӀе хьалха а даьлла, воккха стаг шел тӀаьхьа ваха а веш. Жималла кхечу вайн. ТӀаккха жима ву аьлла стаг вехаш вац. Юха боху Ибн Раджабс: хӀай, 40 шаре хьала а ваьлла, къежвалар хьайна тӀехь гучудийла волавелларг. Цул тӀаьхьа 10 шарахь буьйсанаш дӀа а ихина, 50 шарел тӀехваьлларг. Цул тӀаьхьа 60 шаре хьала а ваьлла, 60-и 70 шаране юкъехь валар царний тӀом беш верг, цу замангахь уггар дукхах нах лаш болу дела, хьо лахь валар тухуш, хьо ца лахь, хьо тухуш валаран тӀехь, иштта масал далош аьлла цо, оцу замане дехьаваьлларг. Хьо мича хӀумане хьоьжуш ву боху, хьуна тӀекхача хӀун ду, валар доцург кхин тӀекхача хӀума ма дац хьуна. ХӀай, хьайн къинош дукха дерг, эхь ца хета хьуна, хьайн диканчу вонаш дӀаяздеш долчу малайкашах я бекхам беш долчу къематдийнах тешаш вац хьо боху. ХӀай, хьайн дог бӀодане дирзинарг къинош дар царний, хьан дог нуьре даккха хан ца хилла те я кӀадда? Йоккха 10 ден чохь къахьегалахь боху Ибн Раджабс, АллахӀан совгӀаташ хьайна кхачийта, АллахӀо даккхий совгӀаташ луш денош ду хьуна хӀара 10 де, йоккха 10 дийнахь Делан совгӀаташ шега кхаьчнарг даима а декъала хила дӀа а вайга ма ву боху. АллахӀ Дала йоккха 10 ден чохь тоба дан, дика Ӏамал ян, муьлхха а агӀор долуш долу дика дан, иза вайгара къобал дина, вай долуш долу дуьненан дахарехь, эхартан дахарехь декъала байла вай. АллахӀ Дала дика хӀуманна тӀехь гӀо дойла вай. والحمد لله رب العالمين.